Echa Akashwani Itanagar Dibrugarh mula pichu ini manuli nimachini etanichi dumishme ahola keji mudumihu aha libachara la puchi jiyu maho Arunachal Pradesh Reorganization of Districts Amendment Bill 2024 laiga mai bill achu State Assembly mane ayopegane kani mai district kei panir done bichom district ajitewe latega bacha puwa Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu me Union Minister Kiren Rijiju done Deputy Chief Minister Chona Men Sho aya kei panirwa mai district amu yachuli mane ayopehaga bakha aya district gebane headquarter bu Targapin amu lategene Lower Subansiri district manumane boundary line khawe latega bakha aya pa Arunachal Pradesh ma MA district he echao anio tahoba adune echalapu ma bichom district bu mai district amu ayopehawada laga Panir district ayopega maho CM Pema Khandu me chejagane aya mai district khabado district gebane prane jojecha lakha etanuchi assembly election ma BJP NPP alliance NEDA North East Democratic Alliance mane ashuga gene election ma ikisha party sho demaga ibawakha aido NPP mane imu asu candidate me detue dalane State National People's Party NPP machi President Thangwang Wangham me buni media interview ma lakega chikha aya maho BJP NPP alliance mane Chief Minister candidate he Pema Khandu me jinawa ge bane NPP me support hawe aidone MLA ge bane party candidate ticket bu imu ane wechi athune hawada lake chikha. India machi Election Commission me political party alambrogo etanuchi general election ge bane campaign ega maho election ge bane model code of conduct guidelines achu khaga enagene election campaign ma campaigner done candidate me iji lita liha ahumi ejimi late bakha. Bri ehetando chi folk music dance naya ashe festival Arunachal Pradesh he buni buni niga namsai mane akhatando ega bakha. Aya ashe naya festival ma Arunachal atika machi MA tribe alambu machi naya ashe emaga ma khamti alambu chi kakong tau kai naya adune nokte alambu chi war dance odone idu mishmichi yaku dance naya me anetega bakha. Aya maho Deputy Chief Minister Chona Men me chijagane aya naya ashe me engo khogahi ada norga chika. Echa kaso anega alambu me etanu chi Bharat Lok Sangeet Arunachal Utsav ma bu naya gai bawekha. Aya pa ikisha Holoni state ma chimebu i ne naimu da laga. Arunachal Pradesh Papumpare district administration me anji amaya market ma atukashi inspection done awareness drive amu mane balejan atukoma chi market ma illegal yu tongwaya amai thuga odo duwaya tobacco amai thuga to angote egene adone aya amai thuya alumbawa code pa 2003 achu machi section tahodone iu amu mane pahu ha dajia late adone trading license ngane anji amaya dobu license apply agajia late ga bakha. Arju machi Vice Chancellor Professor Saket Kushwaha me buni baha Arunachal Pradesh Arunachal University amukha gamaho Registrar ji ba Dr. Jogendra Nath Shiva do enaga chikha. Dr. Jogendra Nath he kitab ajopra etak he jugene baha ji ba Chief Minister Gegong Apang amumane bu Young Panther lane kitab ajopra jutiam bakha. Adone Dr. Nath wa baha inu ejakanene holoyu maho Luminous Lamardai Literary Award bu haga bachikha. Jammu and Kashmir दोने हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड दोने पंजाब atika ma ayo napra ejawe aidone po bu napra yajawe shadalane amu ara suya India Meteorological Department me ona red alert notice haga chikha. Aidone Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Rajasthan ma bu athi napra yajawe shadalane laga ayapa Madhya Pradesh, Maharashtra, Chhattisgarh, Bihar, Jharkhand, West Bengal, Orissa done ahonyo tatika notice ma bu abrilichi bravo napra ejawe shida laga. Adone Arunachal Pradesh ma bu echa jima hokoko ma ayo napra ejawe aidone pobu yajawe sha da lakega. Etanichi dumishma ho alimo ndabai.